Halo, Bang. Lagi ngapain lu? Main Mobile Legend, Bang. Iya, begini tuh. Iya, Bang. Buset, emang kerjaan lu kagak ada kerjaan lain apa gua? Ah, gila, gol. Tapi kerja sama kerja lu. Iya, Bang. Oh iya, bagus dah. Kalau lu masih main game, jangan main kolot aja lu. Lebih miskin. Iya. Iya, Bang. Ngomong-ngomong, lu udah mandi belum? Belum, Bang. Kalau pantesan lu buat kambing badan lu. Lama-lama muka lu lucu banget, Bang. Kayak anak ondel-ondel. Ya begitu loh, Bang. Iya, Dari lahir. Ya, buset, udah dari lahir, udah begitu, muka lu. Buset deh. Emang ngomong-ngomong penting mah lu sehat deh ya. Alhamdulillah, Bang. Sehat, rezeki lancar namanya ya. Alhamdulillah, Bang. Iya, namanya kita penting sehat dulu lah. Kaya nomor 17 gol. Iya, Bang. Nah, iya, kalau kita kaya sakit gigi, kita kan bisa makan. Bener nggak? Bener, Lu Bang. tawa aja dong, mana? Lu capek banget ngomong. Kita mah gol ini lagi nyelotekan Betawi dah. Iya, Bang. Kita viralin, namanya juga bahasa Betawi. Iya, Bang. Biar orang-orang pada tahu ya. Iya, bener, Bang. Biar Inilah kampungan Betawi namanya. Kampung hutan. Cihuy. Lo ngomong-ngomong gua kan ditawarin air kok. Oh iya, Bang. Habis, Bang, airnya, Bang. Buset, lah parah amat air sampai habis musim kemarau. Bahkan hujan mulu gol. Belum masak, Bang. Belum masak, sedih amat romanya. Udah dah, kalau gitu caranya mah lu terusin main game dah ya. Iya, Bang. Gua mau lanjut lagi nih. Aman, Bang. Mau nyolong sendal rumah orang. Enggak, jangan, Bang. Sendal gua udah putus, jelek banget sendal gua. Beli gua, ya udah, saya pakai. Gua berangkat dulu ya. Iya, Bang. Hai deh, bagus.